Ikamatha video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa komanso kumvesesa njira zimene boma layika pofuna kuthana ndi vuto la network maka ku nkhani za intaneti mdziko lino la Malawi. Mundivomereza kwa nthawi yayitali nzika za mdziko lino la Malawi zakhala zikudandaula kamba kamomwe makampani awiri odziwika bwino kwambiri omwe amatumikira pa nkhani za internet monga Airtel komanso TNM momwe zinthu zake zakhala zikuyendera. Ndikukhulupirira kuti titafunsa wanthu kuti afotokoze mavuto amene amakumana nawo tsiku ndi tsiku angathe kutchula monga kusowa kwa chakudya pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, kusowa kwa ndalama komanso kusowa kwa ntchito. Yes, sitingasuse ndizoona ndithu kunena kuti amene onse ndi mavuto amene anthu amakumana nawo moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma kuti mukudziwa kuti kuvuta kwa internet ndi zinthu zina zokhuza internet ndi vutonso, anthu ochuluka amakwanisa komanso kuchita zinthu zawo monga nkhani za malonda kudzera pa internet, ndipo ngati internet sili bwino anthu ochuluka amakhalanso achitidwa affected munjira zosiyanasiyana. Ndipo mtsiku la lero nduna ya zofalitsa nkhani amene ndi Shadrack Namalomba adayendera kampani ya Airtel kumene alamula kampani iyi kunena kuti ikuyenera kuti ifotokoze zifukwa zimene dziko lino likukumanabe ndi mavuto akuvuta kwa internet. Izi zili chomwechi kusatira kudandaula kwa anthu ochuluka maka pa nkhani ya momwe makampaniwa akugwirira ntchito pothandiza Malawi pa nkhani ya network. Ndipo kulamula kumeneku kwachitikanso ndi kampani ya TNM pamene awauza zofanana kunena kuti apereke zifukwa zawo zimene zakhala zikuchitisa kuti Amalawi osiyanasiyana azikumana ndi vuto la intaneti. Ndipo Namalomba anayendera kampani ya Airtel imene ili mu mzinda wa Lilongwe, ndipo afotokoza kunena kuti kampani izi zikapanda kukonza mavutowa pakutha pa chaka chimodzi, boma libweresa kampani zina zomwe zithandizire kuti Amalawi asamavutike ndi nkhani za network. Komano yemwe akuyimira kampani ya Airtel amene ndi Abdul Sheikh ati kampani yawo iyesesa kukonza mavutowa pasadathe miyezi isanu ndi umodzi, miyezi 6, pamene boma lapereka chaka chonse chathunthu. Airtel yatsimikiza ndi kulonjeza Malawi kunena kuti pakutha pa miyezi 6 ndi pomwe akhale atachita fix internet mdziko lino ndi ma network onse munjira zonse, kaya ma text, kaya nkhani ya internet kulowa ma website page osiyanasiyana kuti zonse zikhale zili tayale. Komano pambali pa zonsezi kampani yafotokoza kuti kuchuluka kwa makasitomala omwe akubwerabe kuti azigwiritsa ntchito network komanso kusowa kwa ndalama zakunja ndi zomwe zikupangisa kuti mavuto a network azipitirira mdziko lino la Malawi. Ndipo afotokoza kuti boma likawathandizira kupeza ndalama zakunja mosavuta, kampani iyesesa kukonza mavutowo. Pambali ponena kuti Namalomba alamula kampani imene ya Airtel kuti ichite fix mavuto awo komanso kupereka zifukwa zimene akhala akulepherera kutumikira Malawi moyenera maka pa nkhani ya network. Afotokoza kunena kuti vutoli ndi chifukwa choti anthu omwe padakali pano akugwiritsa ntchito internet ndi ochuluka, zikuthandiziranso kuti network izivuta. Ndiponso chinthu china akufotokoza kuti kusowa kwa forex ndi kumenenso kukuthandizira kuti ntchito yawo yotumikira Malawi kupereka network yapamwamba kuzivuta. Koma kodi tifunse kunena kuti kuchuluka kwa makasitomala pa kampani kodi chimenechi si chimwemwe chawo kunena kuti ma products awo akukondedwa ndi ambiri? Ndi chifukwa chani kuchuluka kwa anthu ku kampani ya Airtel lili vuto kunena kuti atumikira anthu maka pa network? Nanga ngati kuchuluka kwa anthuku lili vuto, ndi chifukwa chani sakuenjezera mphamvu zawo za network kunena kuti mmene anthu achulukira azikwanisanso kulandira network yapamwamba ngakhale anthu alipo ochuluka? Koma nkhani yayikulu ndinena kuti Namalomba apereka 365 days ku kampani pamodzi ndi kampani ya TNM kuti akonze mavuto awo. Vuto la network lasausa kotheratu Amalawi ochuluka. Ena
tagulapo bando mpaka kuchita expire osayimaliza nkomwe osati chifukwa ndiyo chuluka koma network isakuyenda bwino, speed yake ili ya slow komanso pena kuthawiratu. Zachitikapo ino kukhala siku lonse lathunthu m'mafoni kumangokhala emergency opanda kulumikizana nkomwe, ndipo ena mundivomereza talandirapo ma calls ochokera kwa anthu onena zoti ndi ma new numbers koma zonsezo chifukwa cha kusokonekera kwa network, ma message osiyanasiyana, ndipo enafe tidachitapo soka kulandira ma message otukwana, ma calls otukwana koma kusatira ndondomeko ndikusapeza kunena kuti zinthu zizachitike chifukwa cha network. Komanso anthu amene timachita zinthu zathu monga masamba anchezo ngati YouTube, Facebook zimakhala zovutirapo kuti tipereke uthenga mwa fast chifukwa cha slowness ya internet. Ndeno anamalomba amene nduna ku Ministry of Information akuyendayenda komanso kuyeserezera kupeza njira zotathandizire Amalawi ku nkhani ya network, ndipo ndimomwe tikukamba kuti lero adachita ulendo okayendera kampani ya Airtel mu mzinda wa Lilongwe kumene alamula kuti ino mavuto amenewa atheretu, akapanda kutero nkwabwino kuti ino dziko lino liyitanitse makampani ena amene akhale akutitumikira maka pa nkhani ya network. Ena nkumati ayinso osachedwa pamenepo sinthawi yomapereka probation, mudangoyenera kuyitanitsa makampani ena kuti atitumikire mdziko lino. Maganizo a anthu osiyanasiyana ndi momwe akhalira akuonera, ndi momwe makampaniwa akhalira akutumikira zakhala zokhumudwitsa. Koma chinthu chimodzi chimene anthu akhalanso akudandaula nchonena kuti ngakhale kuti makampaniwa sachita bwino pa nkhani ya kutumikira Malawi pa nkhani ya network, komanso akhala otsogola pokweza mitengo yawo, popeza kunena kuti katundu odula amelekanso azikhala katundu wakolite. Ndifa chani makampaniwa pamene akulephera kutumikira Malawi ndipo mwenso amakweza mitengo yawo ya zinthu monga mabando za intaneti, mabando za SMS, maminisi olankhulira ndi zinthu zina zimene anthu amagwiritsa ntchito pa intaneti. Ndikhulupirira kunena kuti kwa makastomala afe osiyanasiyana kulikonse komwe tili, mwina iyi ndi nkhani imene ingayambe kutipasa chiyembekezo ponena kuti kampani ya Airtel iyafotokoza okha kunena kuti pakutha pa miyezi 6 akhala atathana ndi mavuto a network mdziko lino la Malawi. Ndiye kuti mwina zinthu zina ziyambanso kuyenda bwino kamba kuti zinthu zochuluka zimachitidwa affect ndi kusokonekera kwa internet. Momwe dziko lino la Malawi limachitira zinthu zake tikamapanga compare ndi mayiko ena timakhala otsalira kwambiri, ndipo internet yathu, network yathu ya ku Malawi silingachite compare ndi mayiko ena monga South Africa amene ali ndi network yothamanga bwino imene imathandiziranso kuti zinthu zimene zimachitika pa internet zimene ena amagwiritsa ntchito ngati njira zopezera ndalama zikhale zosavuta kwa iwo kuti ino azichita zinthuzo, ndi kuti uthenga uliwonse wofunikira pa internet ukakhale wa fast komanso ndi nthawi yoyikika kuti anthu amvere zinthuzo. Ndipo ndikukhulupirira kunena kuti chimwemwe chodzala saya mwina chayamba kudza pomva kuti in 6 months tiyamba kuona zosintha kuchokera ku makampani amenewa a TNM komanso Airtel. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva ndemanga zanu momwe mwayilandirira nkhani imeneyi yokhuza kumeneku ku makampani a Airtel komanso TNM amene amatitumikira pa nkhani ya network. Ndipo ndimafuna nditadziwa kunena kuti kodi ndi zina ziti zimene Ministry of Information idayenera ichite fix zimenenso zakhala zikuphinja miyoyo yanu maka pa nkhani ya information. Through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva ndemanga zanu za momwe nkhani mwayilandilira komanso zomwe mukuganiza kuti zitachitidwa fix kumeneku ku Ministry of Information kuti athamangise mafailo ndi kukuthandizani pa zimene zakhala zosamwitsa kumeneku. Langa dzina ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda video musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.